إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وقراباتنا وذوي الحقوق أجمعين، بأن الله ينصر الجميع بالرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نوى به سلف الصالح حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم الكريم شيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد القادر وقال رضي الله عنه. والميتة كلها نجسة إلا السمكة والجراد والآدمي. Dan bermula bangkai seluruhnya itu yaitu najis. Jadi seluruh maitatah, seluruh bangkai itu hukumnya najis. Illa as-samakata, melainkan iwak, bahasa Inggrisnya. Bahasa Indonesianya ikan. Ya kah? Bahasa Arabnya samak. Bahasa Inggrisnya fish. Bahasa Cinanya kada tahu. Kalau anu kada tahu ya lah, ikam tahu kah bahasa Cinanya? Iwak. Kada tahu lah. Nah, itu. Nah, itu. Iwak apa nang di dalam banyu nang kada kawa bahasa bakunyung? Hah? Iwak takapit di batu. Nah, ini iwaknya takapit di batu, ya kah? Jadi kada bisa bakunyungnya. Belajar mengantuk tetambah. As-samakata, nah, jadi iwak itu kada bangkai walaupun kada disumbalih. Ya kalo? Walaupun kada disumbalih. Nah, lamun nang lainnya, ya kalo, disumbalih, kada disumbalih, ayam mati kada disumbalih. Ya kan, misalnya tah, kambing misalnya mati taranjah motor kada disumbalih, maka ya kalo kada disumbalih kalo tah, mun mati, sudah mati kada kawa disumbalih, disumbalih tetap bangkai jua tetap, karena sudah mati. Nah, ngarannya bila ayam mati itu ngarannya disumbalih keren, apa ngarannya? Keren kah ngarannya tah? Hah? Oh, teren. Teren lah. Teren. Lah nyambat lah. Nah, itu ayam tuh bila mati inya kada basumbalih, taranjah motor misalnya, kada basumbalih inya. Misalnya kada disumbalih, disumbalih jua sudah mati taranjah motor, maka itu hukumnya bangkai. Walaupun nang kawa dimakan. Paham lah? Kambing misalnya, taranjah motor mati inya. Sayang jar urang. Malah urang seekor kambing berapa juta itu? Ya kan, 4-5 juta misalnya. Sudah mati, sumbalih. Kada kawa lagi, bangkai. Ya kan? Inya sudah mati, lain mati disumbalih. Itu kada bangkai. Mati disumbalih. Nah, itu. Pak, secara syar'i, ya kalo itu pada syariat nih. Nah, itu ayam hidup disumbalih, mati inya. Nah, itu kada bangkai, halal itu. Kambing hidup disumbalih secara syar'i. Arti syar'i itu secara agama. Paget tali, namanya tali makanannya, tali pernapasannya. Itu ngarannya secara syar'i, itu ngarannya halal itu. Halal itu. Apalagi ayamnya misalnya mati misalnya, salah, jangan disesumbalih. Artinya itu jangan lagi, kecuali masih hidup, kalapak-kalapak lagi masih hidup berarti itu. Lamun sudah mati, sayang ya. Malaran saikung kita aruhakan aja sudah jauh, kada kawa, tamakan bangkai kena. Hanya kaya itu pang ayam tuh masih bila manyubarang kada baitih-itihnya. Kanapa jadi kaya itu? Mbah, inya ayam tuh, amun itik tuh manyubarang timbuk, bulah kena inya babulik. Ya kalo? Kucing tu hakun aja babulik masih, hakun aja, hakun aja masih. Cuma mun hayam inya sitnya apa ngarannya? Bila inya menyebarang tu langsung aja inya. Kada tahu kiri kanan lagi inya baitih, kada mau. Kalau handak misalnya nyebarang ayam misalnya kada mau. Kenapa jadi kaya itu? Karena ayam tu matanya sudah di sini. Di higa badahulu. Ya kalo, jadi inya kada lagi bajanguk, cut, ceru, tarus aja inya nah. Ya, kenapa ayam tu kada, ya kalo inya, ya matanya di sini kalo nah. Di sini kalo, di sini kalo. Nah, jadi bila inya menyebarang tu tarus aja kada bajanguk. Lain kita manusia, matanya di sini. Nah, jadi, nah, palingau, palingau itu gin aja nang terampak, taranjah mutur ada aja jua nang kaya itu, nang sapida mutur, ya kalo? Artinya kan apa? Luar biasa kan. Tuhan memberi kita nikmat yang di antaranya mata lain pada mata binatang. Ya kalo? Itu mata binatang, wah, ya Allah, ada nang gonol, ya kalo? Ada nang halus, ya kah? Itu ada nang di higa, ada nang taka pinggir, ada nang taka tangah. Ada kita ni sempurna banar fi ahsani taqwim, sempurna. Ayu mata di sini sabarataan sama, ya kalo, kada nang kada samanya. Ganal halusnya aja, sipit kadanya aja lagi. Ya kalo? Itu mata sapi tu banar-banar. Ya kalo, hintalu. Hintalu mata sapi. Nah, jadi iwak ini mati kayaknya surungunan atau dipangkung kayaknya. Kadada pang aku handak nyumbalih iwak, nah, iwak aruan dulu lah nya. Kada mau, mesti basiang. Ya kah? Ya kada disumbalih nintu. Nah, jadi iwak ini alias ikan itu apa ngarannya, kada bangkai. Bila mati kada bangkai. Dua talu hari ka mati kada apa-apa. Makannya halal aja. Paling seorang makan tu haruk kadanya. Ya kalo, masih disamu urang tu ya kalo, iwak mati kada. Iwak mati, amun hidup urang kada manyamu. Ya kalo, oh, mau lah disamu, oh, hidup lah. Nya gin kalacungan. Si iwak mati ya kalo. Samu. Nah, itu. Samu haruan. Samu haruan ya, samu papuyu. Masya Allah. Tahun tadi kah, tahun tadinya kah, nang saruan maulid itu sediakan tukang rumah, tuan rumah, papuyu sing gonolan. Oh, kaya ini nah. Nang kaya ini ganalnya. Aku udah menampaiakan utas lah kada. Nang kaya ini nah ganalnya. Ya Allah. Dibarubui lawan apa ngarannya nih? Ai, bawang besanga. Lumbuk pulang, lumbuk nang besanga, lumbuk anu tu, lumbuk nang hijau habang nintu. Abah Sabria itu, Abah Sabria itu. Uma cecapan pulang. Acan kapalir. Masya Allah, padas banar. Sampai acan kapalir, liwar padasnya. Acan sampai kapalir. Ya Allah. Kada kamuntung kada, kada. Nah, lah, ingatakanlah, lamun iwak itu kada bangkai. Nang ngaran bangkai nintu, ya kalo, lain pada iwak tadi. Nang kadua, wal jarada, dan belalang. Belalang boleh jadi makan lah. Belalang ada, belalang napa nih pahumaan situ? Ada itu belalangnya tah. Nah, mun babalalang sambah kada boleh makan-makan ini tah. Wal adamiyah, dan manusia, han, kada bangkai. Adalah manusia mati bangkai? Kadada. Artinya kada najis tu kan, setiap bangkai itu nah najis, kecuali tiga nang kada najis matinya ya kalo. Pertama, napa tadi? Iwak, nang kadua belalang, dan nang katiga manusia. Manusia bila mati kada bangkai, nya suci. Nah, itu. La tunajjisu mautakum ya kalo, itu kada najis itu. Itu kada najis, kada bangkai. Karena napa? Manusia ini termasuk dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Walaqad karramna bani Adama. Sungguh telah Kami muliakan akan manusia. Kenapa jadi manusia mulia? Karena di situ ada nur Nabi kita Muhammad. Jadi mulia. Lamun bangsa kaya kita ini, awak nang zahir kulit nang ini, ini karungkung banar aja. Karungkung bila kadada di dalamnya kaya radio, TV tuh, kadada dalamnya. Napa habar? Karungkungnya haja babunyi kada, napa kada, basuara kada. Ya kalo? Kaya mutur tuh, kadada masinnya. Ah, canang payu ah. Paling bubuhan nang tukang rungsukan tuh nang tukang ambilinya nih, ya kalo? Jadi nang paling berharga itu dalamnya nang iyanya siapa? Nur Nabi Muhammad aktif, lalu kawa melihat mata kita, lalu bagus melihat lawan pandangaran, lawan talinga lawan pandangarannya, karena nur Nabi Muhammad itu aktif, terkandung kita di dalam nur Nabi Muhammad itu tadi. Behinak lalu nyaman, talinga lalu mendangar, ya kah, muntung ya kalo, lalu kawa bepander, ya kalo, barasa pulang kawa makan, tamasuk nang manis, asam, asin, ya kalo, itu termasuk daripada berkat daripada Nur Muhammad nang terkandung di awak kita ini tadi. Aktifnya, jadi barasa. Jaka kada nintu, kada ada sama sekali kita. Ada dah, habis dah. Awaknya aja bisa hancur. Nah, itu berkat nur Nabi Muhammad tuh nang luar biasa itu. Makanya manusia itu dimuliakan karena napa? Karena di situ terdapat, terkandung daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Berterima kasih kita lawan Nabi. Ya kalo, ya nang baca mulud tuh tanda terima kasih syukurnya kita lawan Rasulullah. Ya kalo, tandanya tuh kan syukur banar lawan Nabi. Lalu gembira di dalam maulidan tuh, kadada nang sedihnya. Kadada kalo nang sedihnya, kadada. Apalagi nang parak tuntung maginnya ham, parak doa maginnya ham, gembira terusnya, sanang terus. Pacang bamakanan pang. Ya kalo. Nah, nintu. Batuntung surungi urang gabin barandam lah, Bram. Gabin barandam. Napa iwaknya jar? Oh, ini ada batahan nih. Paling kada itik atau angsa. Nah, ya kalo, nah. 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 Bahimat ai marawi. Abtadi'ul imla bismi dzatil aliyah. Ujar sidin lah, ya lah. Bahimat dah. Tuntung ke surungai. Sakalinya napa nih urang nih? Gabin barandam. Sakalinya napa? Napa jar niti tadi? Gabin cap itik barandamnya. Gabin cap itik kan kaya itu kalo, nah, masih ada kalo bahari itu, ada kalo? Ada kalo, suah kalo pian manamuni Abah Sabri kalo lah. Nah, manamuni. Tegak disuruh urang itu kalo pian bahari. Oh iya, maulidan. Wa fi ba'din nusakhi, dan pada setengah sebahagian segala lembaran, ya kah? Wa ibna Adamin, ya kan? Wa ibna Adama, ibna Adam, anak Adam. Ya sama aja, anak Adam ya manusia. Ai maitata kullin minha. Ya kah? Bangkai tiap-tiap daripadanya, fa innaha, maka sesungguhnya maitata kullin minha tadi napa? Tahiratun, yaitu suci. Nah, habis sudah pembicaraannya. Wa yaghsilul ina'a, dan membasuh ia akan wadah, min walugil kalbi, daripada jilatan anjing, wal khinziri, dan babi, sab'a maratin, itu tujuh kali. Nah, jadi cara mensucikan apa ngarannya najis anjing lawan babi, ya kah? Itu nang disebut dengan najis muha gajah. Najis apa? Mughalazah. Sidin salah sambat, muha gajah sidin. Kada paham buhan ikam ni. Muha gajah. Mughalazah. Sab'a maratin, itu dibasuh tujuh kali. Nah, ini bima'in tahurin, dengan banyu nang suci. Ihdahunna, salah satu daripada nang tujuh banyu tadi, itu mashubatun, itu disertakan bitturabi, dengan tanah. Bitturabit tahuri, dengan tanah nang suci. Ya ummul mahala, nang merataakan ia akan tempat, al mutanajisa, yang kana najis. Ya kah? Nah, kaya itu cara membasuhnya kena, ada kena. Fa in kanal mutanajisu bima dzukira fi ma'in jarin, ka, betul. Qadrin kafa, apa? Marra, kafa, kafa. Muru kafa mururu, ya kah? Ya kah? Mururu sab'i jariyatin alaihi. Nah, itu. Fa in kanal mutanajisu, maka jika adalah nang kana najis tadi, nang kana najis nang anjing babi tadi, bima dengan sesuatu yang sudah disebutkan, fima'in jarin, pada banyu nang mangalir, bima'in kadarin, bima'in jarin kadarin nang karuh, kafa, maka cukup mururu malaluakan, ya kah, sab'a jariyatin, tujuh kali alaihi atasnya, bila ta'firin, dengan tiada ditanahi lah. Nah, bila ta'firin itu dengan tidak ditanahi. Idza lam tazal, apabila tidak hilang, apabila senantiasa hilang lah, apabila hilang, ya, begitu, ainan najasah al-kulliyah. Alah. Wa idza lam tazal, dan jika tidak hilang, ya kah? Ainun najasatul kulliyah, ya, ainun najasah, artinya all benda najis nang kalbiyah anjing lah, illa bisittin, melainkan dengan enam kali. Masalan seumpama husibat kulluha, dihitung sekali, sekalinya ghaslatan wahidatan, itu sekali basuh aja. Wal ardu turabiyah, dan lantai nang bertanah itu, la yajibu turabu, tidak wajib tanah, fiha, padanya, alal asahi, pada kaul nang sahih, ya kah? Nah, ini keterangannya supaya nyaman lah. Mau aku kena tunggal butingan. Jadi apabila ujar bahasa kita tuh kan, kana misalnya jilatan anjing di sini atau liur, ya kalo lah, di tangan kita nih, maka dibasuh, cara membasuhnya itu tujuh kali, itu salah satunya itu karena sekali basuhan itu salah satunya itu dengan banyu bercampur tanah. Paham lah? Tujuh kali basuh dengan banyu yang suci, sakali, ya lah, salah satu di antara nang tujuh itu tadi sakali banyu bercampur tanah. Jadi banyu nang anam nang suci, ya lah, sabutingnya itu banyu napa nang banyu bercampur tanah. Itu nyatakan, kalau misalnya dijilat anjing misalnya nih. Heeh. Nya katuju pang. Anjingnya katuju lawan saurang misalnya adalah. Nah, itu. Nah, jadi napa? Jadi cara membasuhnya itu didahuluakan banyu bercampur tanah badahulu. Banyu bercampur tanah sekali, kemudian apa, enam kali banyu suci. Jadi kada barigat lagi, ya kalo, amun kita dahuluakan banyu bercampur tanah enam kali, kan kemudian banyu suci enam kali, ya kalo, enam kali kita basuh. Sedangkan kita dudiakan banyu tanah, banyu nang bercampur tanah itu sekali itu didudiakan. Itu makanya apa ngarannya, kaina membasuh pulang, ya kalo. Jadi nang bagus itu didahuluakan banyu nang bercampur tanah sekali, hanyar enam kali napa banyu suci. Nah, adapun banyunya misalnya itu apa ngarannya? Misalnya najisnya itu kada mau hilang, ya kalo, kada mau hilang, dibasuh tujuh kali lawan bercampur banyu tanah, ya kalo. Nah, kada mau hilang jua. Kada mau hilang jua najisnya nih, bendanya. Maka napa? Itu dihitung sakali. Karena basuh pulang, ya kalo, tujuh kali. Nah, itu. Lamun kada hilang, ya kalo. Nah, itu. Oh, jarang jua kita lah. Nah, itu. Lamun tamakan pang kaya apa ja? Minum banyu tanah lah. Jangan minum banyu tanah. Gayanya am ikam. Baapa jua minum banyu tanah? Nah, itu. Kalau misalnya tamakan babi, ya, tamakan anjing, ya kalo, misalnya kada tahu nih. Tamakan babi, tamakan anjing. Ya, ya sudah. Langsung aja maambil banyu, dicampuri tanah, diminum. Jangan. Jangan. Ini bisa aja keluar surungannya. Nah, itu. La yajibu turabu fiha alal asahi wa yaghsilu min sairi baqin najasati marratun wahidatun, wallahu a'lam bisawab. Nah, lamun najis nang lain, cara mambasuhnya sakali-sakali haja, kecuali anjing, babi, ya kah, itu nah. Wallahu a'lam bisawab. Penting lagi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Apa ya bacaannya? Apa ya? Nah, rukun apa? Rukun iman lah ya. Nah, rukun apa lah? Rukun agama sudah lah. Nah, tambihun. Nah, ini tambih. Tambihun ini artinya perhatian. Falau qila laka, lamun ditakuni nih lah, kita ditakuni bagi engkau, ditanya orang, laka bagi engkau, kita ditakuni orang, al kufru yakunu bi qadaillahi ta'ala wa qadarihi. Ya kah? Kekafiran itu adalah ia dengan qada Allah Ta'ala dan kadarnya, waridhoi bil qadai wal qadari wajibun. Ya kah? Jadi kafir tuh ya lah, kekafiran tuh, kekufuran tuh, itu kan sudah di qada Allah, diputus sudah di dalam putusan Allah dan sudah jadi apa? Sudah di qadar Allah, sudah jadi ketentuan Allah. Nang kafir dah. Nah, itu. Nah, kaya apa itu? Waridho bil qada wal qadari pang wajibun, sedangkan ridho dengan apa ngarannya, ridho menerima ya, kalau dengan qadanya Allah dan kadarnya itu hukumnya wajib. Waridho bil kufri pang kufrun, sedangkan ridho senang dengan kufur itu kafir hukumnya. Aneh kalo lah. Kan ini pertanyaannya kaya ini ya kalo, orang betakun nih. Ya kalo kafir, ya kalo, kafir itu adalah itu qada dan qadarnya Allah. Nah, sedangkan kita ini ridho ya kalo dengan qada dan qadar Allah itu wajib ya kalo, ridho dengan qada dan qadar Allah Ta'ala itu wajib, sedangkan kafir itu adalah qada dan qadar Allah Ta'ala itu ya kalo, itu apa ngarannya itu, itu kan kekafiran itu qada dan qadarnya Allah Ta'ala ya kalo. Berarti kita wajib ridho menerima qada dan qadar artinya tuh. Sedangkan orang nang ridho dengan orang dengan kekafiran itu adalah kufrun hukumnya. Fa kaifal ijtima'? Nah, bagaimana bakumpul nang wajib dengan nang kafir nang kaya ini? Nah, pertanyaannya sulit jua dipaham lah. Nah, nang kaya ini pertanyaannya jangan ngalih dipaham, apalagi jawabannya. Qultu, maka aku kata, nah itu, ya kah? Al kufru muqda wa maqdurun, ya kah? Bujur aja. Kekafiran itu napa? Muqdiyun atau sudah diqada dan diqadar Tuhan. Artinya sudah ada di dalam ilmu Allah Ta'ala. La qada'a wa qadara, tidak putusan dan tidak qadar. Waridho innama yajibu bil qada'i wal qadari dunal muqdi, dunal muqda, ya kalo, maqdiyu kah? Muqdiyu wal maqduru. Nah, ridho hanya saja wajib dengan qada dan qadar itu ketiadaan nang diqadanya dan nang sudah ditakdirakannya. Paham lah? Nang kita nang kada, nang anu tuh, nang apa jua bahasa kita tuh ya, nang sudah nang kita wajib itu karena namanya ridho dengan qada dan qadar itu nang bukan nang ketiadaan nang dimuqda sudah, nang sudah ditakdirakan, nang sudah dianuakan tuh kada. Nah, itu nang sudah diputusakan tuh kada, kada itu dah. Nah, itu. Wa aidan asy-syai'ul mukhalifu lil syar'i yakrahul 'abdu min haitsu dzatihi. Nah, dan pula sesuatu nang menyalahi bagi syara itu yakrahu, benci akan dia oleh hamba, min haitsu dzatihi, daripada ai apa ngarannya, dari segi zatnya. Nah, jadi dari segi zatnya ya kalo, nang bila nang dibenci itu kita kada, itu kita benci itu kada boleh ridho ya kalo. Nah, itu. Nah, wa amma min haitsu kaunihi maqdiyan pang fayarda bihi. Nah, adapun dari pandangan sisi keadaannya itu nang sudah nang diputusakan, fayarda bihi, maka ridho dengannya. Paham lah? Ai, urang tuh bakapir misalnya tuh, urang tuh bakapir, ridho lah kita lah, asalnya Islam, kemudian bakapir. Nah, nang bakapir itu nah zat, ya lah itu nang gawian si, nang zat si hamba tadi teh, nang bakapir itu tadi. Nah, itu nang kita kada ridho itu. Ya kalo, nang kada ridho tuh. Sedangkan nang diqada itu kita ridho. Itu, nah, maksudnya nang kaya itu tuh lah. Tanggali sedikit. Bimakna, dengan arti, la yu'aridu ala muradillah. tidak menentangi ia atas nang dikehendaki Allah fihi padanya. Wala yukallaful abdu bi mahabbatihi, dan kada di, wala yukallaful abdu, dan tidak diberati hamba, wala, ya kah, bi mahabbati, dengan mencintainya, walau min haitsu innahu maqdiyun, dan sekalipun dipandang daripada seginya maqdiyun, artinya nang sudah ditakdirakan. Artinya kada jua kita katuju urang, apa ngarannya, kakapiran, kalau itu kada, walaupun sudah, walaupun di qada Allah, walaupun di apa ngarannya, di putusan Allah, walau sudah ditentukan Allah, cuma kita kada jua katuju lawan kakapiran. Ya Allah, urang Islam bakapir katuju kita aja, bagus aja ikam bakapir aja, kada mau. Jangan katuju kita. Nah, itu wa innama, dan hanya saja huwa mukallafun, yaitu napa, diberati bitarkil i'tirad, dengan meninggalakan i'tirad Allah, wa i'tiqadil hikmati, dan mengiktikadkan ada rahasia ala dzalika, atas nang demikian itu, ya kah? Ya kah? Nah, wa al adli Allah, dan adil atas Allah, dan keadilan atas Allah Taala. Artinya di sini bahasa kita itu garis besarnya haja, ujar bahasa kita telah itu, lamun artinya gawian urang si hamba itu tadi bakapir, ini ya kalo, ya kalo, gawiannya kafir, ya kalo, kekafiran itu kita kada ridho itu, kada senang kita, kada katuju, ya kalo, itu. Nah, iktikad kita memang itu napa sudah di dalam qada putusan Allah dan napa qadarnya. Cuma kita kada senang jua ya kalo mun urang itu menggawi kekafiran itu tadi. Nah, itu maksudnya kaya itu dah. Itu. Supaya napa? Supaya kita meninggalkan iktirad ya kalo lawan Tuhan nih. Nah, itu haja pang lah. Nah, itu habis sudah. Mas'alatun, ini satu masalah. Idza qila laka, apabila ditanya akan engkau, wallahu a'lam bissawab. Di situ lah. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Hadis lah sedikit lah. Apa ya bacaannya? Bubu ta'ziyah. Sudah kan? Rawaina fi Sunani Abi Dawud wan Nasa'i kah? Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawaina, dan telah meriwayatkan kami pada Sunan, fi Sunani Abi Dawud, pada Sunan Abi Dawud, wan Nasa'i, dan Nasa'i, an Abdillah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, hadisan, akan satu hadis, tawilan, nang panjang, fihi, padanya, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, berkata Nabi, li Fatimata, bagi Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, ma akhrajaki ya Fatimah min baitika. Ujar Nabi nih, baucap lawan anak sidin Sayyidatuna Fatimah. Ya kalo Sayyidatuna Fatimah itu anak Rasulullah. Itu nang kawin lawan Sayyidina Ali. Maadakan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, ya kalo. Maadakan lagi, siapa ngarannya, Sayyidina Hasan ini banyak bini sidin. Paling banyak bini sidin. Sayyidina Husain itu ada bisi anak, Ali Sagir dan Ali Al-Kabir, ya kalo. Ali Zainal Abidin As-Sagir, Ali Zainal Abidin Al-Kabir, nang Al-Kabir nang terbunuh, ya kah? Nang Sagir ini nang hidup. Sayyidina Husain dibunuh ketika napa? Perang Karbala. Nah, di Karbala dibunuh. Nah, itu karena hasad lawan keluarganya Rasulullah. Dibunuh, ada haja tuh nang wani membunuh keluarga Nabi. Jangan, ya kalo, apalagi kaya kita. Apalagi kaya kita. Ya kalo, kaya kita. Heeh. Makanya guru tuh harus pakai patwal katanya. Apa ngaran arti patwal? Apa? Polisi patwal, ngaran apa arti patwal? Hah, polisi. Hah? Oh, polisi pengawal. Nah, itu. Heeh, Pak, napanya? Hah? Polisi pengawal. Oh, petugas, polisi ya. Petugas pengawal. Nah, itu masya Allah, ini patwal ngarannya. Kalau tidak ada nama nyuduk misalnya. Tumatan atas itu misalnya. Ya kalo, mesti dijaga tuh. Nah, itu kan. Jadi maksudnya dijaga ulama, ya kalo. Nah, dijaga akan ulama. rumah sidin, kalau dihawari urang, ya kalo, dijagaakan tah. Nah, itu, nah, Sayyidatina dibunuh. Nah, dari Ali Zainal Asagir ini turunlah, lahirlah buhan para habaib ini tadi. Nang bagalar Al Idrus, Asgaf, Alkaf, semunyaan ya kalo, Al Habsyi, semunyaan nang pam, Albar ya kalo. Itu semunyaan nang pam-pam itu dari Sayyidina Husain ya kalo. Nah, nang membawa itu, nang menyelamatakan itu adalah siapa ngarannya? Sayyidina Muhajir Allah Ahmad bin Isa. Itu. Sayyidina Muhajir ilallah Ahmad bin Isa nang hijrah ke Hadramaut itu. Lalu di sana berkembanglah para habaib sadah-sadah bahari. Nah, itu. Nang jalannya jalan Rasulullah, amalan-amalannya Rasulullah. Nah, itu sampai nang pam nang Al-Qadri, ya macam-macam anunya pamnya itulah. Ya kalo itu. Usama bin Laden, bin Laden lain itu. Lain lah. Itu lain itu. Itu bin Talib lain jua itu. Ya, itu lain itu. Apalagi itu, Al-Qatiri lain itu, As-Satiri ya, Al-Qatiri lain itu. Nah, itu. Nya ada jua pam Arab nang lain-lain, cuma lain modelnya. Nah, lain habaib lain daripada turunannya Rasulullah. Al-Qatiri lain, anu apa ngarannya, bin Laden, ya apa ngarannya tah? Bin Talib ya Allah, Al-Hidroh, ya banyak tah. Itu Al-Hurri kan tu Arab barataan itu. Itu ada kita nih lain jua, makin jauh alternatif lain jua kita nih. Ya kalo, ya kalo alternatif ya. Al-Panci lain jua. Al-Gulungi menggulung. Bilang katuju bakajal ngarannya Al-Kajali ya nah. Nah, jua nya katuju bakajal. Nah, min baitika, daripada rumah engkau. Ma akhrajaki, apa nang membuat engkau keluar wahai Fatimah? Ya Fatimah, min baitika, min baitika, daripada rumah engkau. Qalat, maka berkata Sayyidatuna Fatimah, ataitu ahla hadzal bait, ulun mendatangi ini namanya, apa ngarannya, orang-orang keluarga ini si mayat. Fatarahamtu, maka ulun apa mamarasi ilaihim kepada mereka, mayyitahum, akan kematian mereka, wa azaituhum bihim, dan ulun apa mentakziah, malawat mereka dengannya. Nah, ini dalil bahwasanya kita itu sunat itu malah malawat itu. Nah, malawat itu, malawat itu jangan handak apa ngarannya itu, apa ngarannya itu orang nang surabinya aja. Makanya nyaman surabi. Kalau aku orang malawat ya serajin makan surabi ya. Oh, jangan itu. Jadi bujur-bujur malawat tuh lah. Nah, itu malawat tuh. Mun malawat tuh pulang ya kalo malawat nih kita nih. Artinya apa? Tak naik ke rumah nang si mayat tadi, bacakan Yasin, tahlil kan, nang apa kah aturannya kaya itu. Ada kita ni kada, bila malawat hingga duduk di bangku, duduk di bangku bawa makanan, barurukuan, batatawaan. Itu lain mah, itu ngarannya kada, itu ngarannya datang banar ai itu batatawaan, untung kada bacatur lah. Nah, itu lah. Nah, ini, jadi napa bila kita takziah malawat itu datangi bacaakan Yasin kah, Fatihah ampat kah, nang apa kah, hadiahkan nang si mayit tadi, kaya itu aturannya. Nah, ini kada dudukan. Nah, itu bapanderan, barukuan, tatawaan, kena bulikan, terima kasih, kadada jua, handak mahibur pun kadada jua. Aturannya ya sabarlah pian, sabar pian, sabar pian. Ya aku sabar jua ai jar nang laki aja. Nang bini meninggal kan, aku sabar jua ai jar. Ada nih kada lawas lagi aku kawin pulang jadinya. Sabar jua ai. Nah, warawaina fi sunani Abi Majahin, wallahu alam bisawab. Mudahan ada manfaatnya dan diberi Allah Ta'ala keampunan dan maghfirah. Ala hadhihi niyat wa ala kulli ma nawa bi hadratin Nabi, al-Fatihah. المغضوب عليهم ولا الضالين. واعف عنا يا كريم، ارحمنا، تقضي حاجاتنا والمسلمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا واقض حاجاتنا يا رب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Silahkan nang mana handak.